W amfiteatrze w Kościelcu odbyła się impreza plenerowa Powitanie Lata. Po oficjalnym rozpoczęciu na scenie pojawił się niezawodny Jacek Kurczak-Pruszyński, który znanymi i lubianymi utworami rozpoczął ten wspaniały wieczór. Dla najmłodszej publiczności wystąpił teatr Pana O z przepięknym przedstawieniem Bajki z naszego dzieciństwa, dzięki któremu zarówno dzieci, jak i rodzice mogli przenieść się w świat baśni. Z kim nie słuchała? Były w kółku Bęc. I ja się Małgosi nie słuchała również. I Bęc, i to dla dzieci przygotowany był ogrom darmowych atrakcji. Dmuchańce, zjeżdżalnie, karuzela, fotobudka 360 stopni, które zagwarantowały najmłodszym moc zabawy. Dodatkowo dzieci mogły zrobić sobie makijaże twarzy, a dziewczynki miały zaplatane kolorowe warkoczyki. Miłym akcentem podczas tegorocznego festynu było przekazanie przez zastępcę dyrektora WORD-u z Konina, pana Mariusza Seńko, podpór do stabilizacji pojazdu druhom z jednostki OSP Trzęśniew, po czym zebrani mogli posłuchać krótkiej prelekcji na temat bezpieczeństwa ruchu pieszo-rowerowego. I panie dyrektorze, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że ta współpraca będzie jeszcze dalej trwała. Pan dyrektor po wręczeniu jeszcze poprosił tutaj o parę słów, przedstawi parę zasad ruchu drogowego związanego z pieszymi, z rowerzystami. Myślę, że na wakacje to się przyda. Poprawią bezpieczeństwo również na terenie gminy Kościelec i powiatu polskiego. Także gratuluję i dziękuję za współpracę. Panie dyrektorze, panie wójcie, tutaj bardzo serdecznie w swoim imieniu, jak i w imieniu zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzęśniewie chciałbym bardzo serdecznie panu dyrektorowi podziękować za ufundowanie tych podpór do stabilizacji pojazdu. Pierwszą gwiazdą wieczoru był Szymon Konkel, znany wszystkim jako Doktor Swag, którego utwory porwały wszystkich do zabawy. Następnie na scenie wystąpił długo wyczekiwany Konrad Skolimowski z Kolim, rozgrzewając tym samym publiczność do czerwoności, między innymi swoim utworem Temperatura. Po występach artystów do późnych godzin nocnych uczestnicy festynu mogli bawić się przy muzyce tanecznej.